Dening manut kadi basan kainé busana. Dih, jero, jero sang maraga istri. Nah, né jani pamuput nyén to tiang kéné kapining jeroné. To buat atur pamunyin tiang ane busan. To melahang malu jelo ngélingang. Dening manut kadi basan kainé busana. Dih, jero, jero sang maraga istri. Nah, né jani pamuput nyén to tiang kéné kapining jeroné. To buat atur pamunyin tiang ane busan. To melahang malu jelo ngélingang. Duaning kai dahat tinding. Duh, tetamengané jani déwék jeroné béh nguningang Ratun Betari kéto. Kéwala melahang, melahang malu né jani madingehang. To té pamekas. Ané marupa gelah tiangé padidi dénénan nyén mula dahating sutindihin titiang. Halo ayu belo gelang. Tuh, buina ané marupa gelah titiangé padidi ané setata bélanin tiang, bélanin waké kita jero. Nah, yadian ké malantaran to nyén nepukin kaon beciké melah jelinin to sadia-sadia déwék kainé narampi. Diastun kai kena duka. Rikala nyén padéwékan wakéné té, buka panyaritaan waké busan nemitang ané gelah waké padidi. To ké lantaran waké nemu ané madan kaduhkitan, sadia buka déwék wakéné nampi, kéto nyén jero sang maraga istri. Masih kelam Wakin kai. Yadiastun duka nyén ta malantaran pang sing sida misi pangidih anaké buka jero. Péh, sayaga-sayaga né buka waké lakar nampi, kénkén mirib, duhkitan jeroné, pedih jeroné kapining déwék titiangé jani. Rekedi lemah lembun kai. Dogén putih. Nah, ento buina besik jero, apang jero paritatas. Sék-sék gorék sidi tapinang kadi rasa nyén jeroné nyeliksik ngrerehin pang maan buin sampiné mabulu putih, tuah ja dini di sekala né déwék wakiné dogén totonanané ngelah sampi mabulu putih pang jeroné paritatas. Sapunika dasar kainé mingetang. Yéné té déwa, déwa sang istri, nén malu nyén i déwa, cager kapining pagelahan wakiné, né jani, ané dadi dasar waké té nemitang, mingitang. Gelah waké padidi. Lamun kai né puniki. Tuh pamekas buka lembun wakiné ané saratang buka jeroné. Ya seton Betari manyaratang. Nah, né jani yadian ké buka jeroné ngaturang Ratun Betari ké koné jero, péh, nén malu cager jero nyén mapikolih, setondén jeroné ané madan nagingin. Watek gamang tulak gelang. Dadi nyén buka jani marupa to jeroné manusa kantenang buka tiang, buka waké. Nah, nah, yadin ké nyén to marupa jin, marupa gamang nyén to mamuatang. Kéto yuktiné ambek kai. Nita jeroné apang pedas, ané anggon nyén pinaka dasar laksanan wakéné. Tuah ané madan petapaning dana sura, satondén pangidih tiangé misi, kéto nyén masih pangidih jeroné sing kal misi, buka pamunyin waké busan, yadin Ki Wong Sambat, kondén-kondén malu sida katur. Kéto satia. Gelah padidi. Tuah ja buka kéto, ambek yadin laksanan waké, nemitang pamekas gelah wakéné ento padidi, né marupa empehan lembu putih pang idiwa nyén sang maraga istri paritatas. Malih ipun lamun kai satia pisan. Né buin, buin abesik jero melahang jeroné ané madan mirengang buat pamunyin wakéné. Ento té ané marupa lembun wakéné tuah saja satia, sutindih kapining Gusti, pamekas kapin déwék waké padidi. Lawan kai né maurip. Tuah ja pamekas totonan ni lembu, setata ngemit nyaga nyén padéwékan wakéné ri kenyekan to. Duh, buka jani to déwék waké nu madan maurip. Yadin ia mawak buron. Nah, tuah akéto jero, yadian ké nyén to, ia i lembu mapadéwékan baburon. Nanging Ida bené utama. Depang ké ané suba, setata ia mabéla pati maring gustinnyané, pamekas waké buka jani to. Yadin ké nyén to, sida kantenang jeroné marupa ia beburon. Waluya Ida Wong Utami. Né mapuara yén kapineh ban waké totonan lembun sampi putih wakéné. Utama pesan yén ia ngelah paidepan, utamayang karasa ring ipun i manusa, kéto jero istri. Ngelah ambek paras paros saling tindihin. Jani jero-jero sang istri pang I Déwa Paritatas, yén buat ambek totonan, ia I Lembu Putih, tan bina kadi ané madan petapan sawitra, kéngkén nina sawitra, setata ia abaya danané ané kamungin, to kranannyané lembu, nindihin sutindih maring déwék wakéné, kéto jero istri. Makejutut basana kai lawan iba. Nah, to té kranannyané, nén malu nyén jero ngorang Ratun Betari mai té. Buka kéto waké sutindih maring pagelahan waké, né marupa lembu petak, cutetné kapuputang pragat amonto satuan waké. Yéning iba salit arti. Né jani, yéning I Déwa sang istri to éling maring kecap tatuané, ané madan dana sura, kéngkén sang dana sura. Ané nampi katekaning ané nrima pang ja ia lega, nah to kranannyané. Jani sandang to I Déwa, yén pangidih I Déwa dogén pang misi, kayunin malu Déwa. Jalan subané pasahang Di tapengané jani to dadi sing nyén ané madan patuh, sing masih tiang ngelah rasa lega, to kranannyané puputang ja malu jero, pragatang nyén pangidih jero cutet tan kadagingan, sing sida déwék waké ngisinin. Nanging pinak basan gelah. Sakéwala satondén nyén né buka waké ngalahin buka déwék ibané, to jero-jero sang maraga istri, melahang nén malu, mineh-minehin pangidih, yadin ké pisarat jeroné sang maraga istri. Pét jeroné nagingin. Nanging yaning pét pradé to déwék jeroné jero istri, sida nyan ngisinin buat pangidih wakéné jani. Pabuat gelah. Sarat jero. Né jangin kai. Duh, ada pangidih wakéné, pang sida jeroné ngisinin legan keneh wakéné dini. Nah, suba ja pasti. Saluiring ané saratang jero marupa empehan sida ban waké lakar ngaturin té mapikolih pangidih jeroné jero anak istri déwa.